Así que vamos a invitar a Julieta a que pase, por favor, al centro de mesa. Julieta, mija, pásala a lo barrido. Julieta, ¿dónde está Julieta? Ok, y vamos a recibirla con un fuerte aplauso como ella se merece. Que se escuche fuerte hasta Mariana Ribereña. Julieta, feliz 24, diviértete, que esto es para ti. Acabo que tu mamá, como el juego del calamar, ya te dio luz verde de tomarte 1, 2 y hasta 3 cervezas. Porque te has portado bien, ¿ok?